Ho, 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 ihr liebe Leit, hier is de Yankee mit Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch, mit de letschte Weihnachtsepisod am zwette Weihnachtsdag. Ja, jetzt is die Entscheidung, soll mer den Kerl umbringe oder net? Wie gesagt, ich deet sage, der is zu gfährlich. Der weeß, wo mer wohnt. Selbst wenn er sei Bää irgendwie durchkriegt, der is zu gfährlich. Den dürfe mer net lewe losse. Ah, es tut mer ach leed, dass es die Klää hot sehe müsse, aber der Typ is zu gfährlich. Clementine hat mit angesehen, was du getan hast. Es is bitter, aber die sind zu gfährlich, die Typer. Katjaa! Just go. I'll keep Clementine safe. Die kannsch net lewe losse, die Kerle. Das is dasselbe wie bei de Hunter aus de Walking Dead Comics und Walking Dead Serie. So Type kannsch net losse. Die locken immer weitere Leit rei. Nach wenn se gschlache sin. Trophäe erhalten. Charlotte mitgenommen. Sei Waff. Sei Gewehr, ja. Ja, wie gesagt, die sin einfach zu gfährlich und die locken immer annere Leit rei. Die werre das immer weitermache. Das kann mer net riskiere, dass annere Leit in die Todesfalle hier reikumme. Selbst wenn se uns in Ruh losse däten. Ah, okay. Jetzt bleibt's noch übrig, die Katja aus de Fänge von dere Wahnsinnige zu befreie. Der Zaun is aa noch unne und die Walker kommen langsam. Okay. Wer war das? Ah, die Carly. Okay, dere hat's wohl zu lang gedauert. Lee? Und de Ben, ach ja. Is everyone okay? We heard screams as we were coming up to the house. They attacked us! I knew it. I told you we couldn't trust them. Shit. How many of them are there? Two left. Where? Larry's dead. They chopped off Mark's legs and tried to feed 'em to us. Ah. Shit. Is everyone else okay? They've still got Duck and Katjaa in the house. And I don't know where the fuck Kenny is. Ja. All right, we're coming in to help. The main gate is too dangerous. Go around the fence and see if there's a back way in. I'll keep looking for Kenny. Do you have a weapon? I don't leave home without it. Gut. Ben, stick close. And Lee, be careful. Okay, dann heeßt's jetzt, die Katja aus de Fänge von dere Wahnsinnige zu befreie. Das is meiner Meinung nach die allergruseligste Szene in der ganze Episode. Ich krieg jetzt schon 300 Meter dicki Gänsehaut. Boy, kick around. Let's go, woman. Das is jetzt richtig übel. Andy? Danny, is that you? What's going on out there? I left Danny in the bar. He got what he deserved. Du hast Brenda verängstigt. Come here. Let me go! Oh. Da sehn mer schon die Szenerie. Lee, get back! Don't come in here! You just Gott, mega dicki Gänsehaut. Jumping around, didn't ya? Let her go, Brenda. Wie wahnsinnig. Lee, Lee, don't you take another step! Brenda, come on now. You know you don't want to do this. Just go away and leave us be! Stop right there, I mean it! Okay. Nimmi bewege, wenn se das macht. Think about your husband, Brenda. Would he have wanted his dairy turned into a slaughterhouse? Oh, guck noch owwe. Do. Do hockt de Mark schon. Und wart uff se. In dem sei Fänge müsse mer se locke. Let her go, Brenda. Please, listen to him. Ach du Scheiße, Alter. Boah. Please. Hopp, geh zum Mark. Lass dich umarme. I don't want to kill you, Lee. Ah, Mann. Please don't make this any worse. Alter. Boah, die Situation is so heftig. Und noch einmal. Ja, jetzt hämmer se. They took Duck! Where's Kenny? I said don't move, asshole! Don't you fucking hurt him! Oh my God! Okay, der anner is noch übrig. Der hat de Junge. That ain't gonna happen. Was ein mieser Feigling, sich den Klää do als... Boah, Scheiße. Sich den Klää do als Schutzschild zu schnappe. Andy! Who the fuck do you people think you are? Look at what you done. You brought this on yourself. No, uh-uh. You did this. All we wanted was a little gas to keep ourselves safe. Gut gemacht. Gut, dass ich die gerett hab und jetzt de Klää aus dem Schussfeld. Boah. Mach den Kerl fertig. Scheiße. Oh, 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 oh. Jetzt hat er de Generator auch wieder repariert. Schä, dass mer die annere net helfen. Gott. Ah, Mann. Nein, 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 geh weg. Ich will net gegrillt werre. Gott, wehr dich! Ach du Scheiße! Lily, help! Nee, die werd uns net helfe. Net nachdem ich de Larry mit umgebrocht hab. Nee, die hilft uns net. Okay. Oh Mann, oh Mann. Jetzt gibt's uff de Wersching. Uff die Schniss, du dreckiger Andy. Gott. Do stehn se und machen nix. Hässlich, aber irgendwo muss die Wut raus. Das sind roheste menschliche Wutemotione. Und Hass. Mir deformieren den grad so richtig. Oh Gott. Ja, ich glaub, jetzt kennen Sie sich vorstelle, wie der de Senator damals umgebrocht hat in so einer Situation. He's had enough. Okay. Is that all you got, Lee? You ain't shit. Der hat sei ganze Familie verlore. Sein Bruder is tot. It's over! Und sei Mutter is en Walker wahrscheinlich oder schon tot. As soon as Dad and Mama get out here, Der werd nix mehr mache kenne, der is am Arsch. Net wir. Er is am Arsch. They're both dead. What did you do? What the fuck did you do? Don't you dare walk away from me, Lee! Boah, Mann. Nee, der werd uns nix mehr anhabe kenne. Der is gebroche. Get back here and finish this, Lee! Nee, der is gebroche. Bei dem anner war's notwendig, der war total gaga, aber nee. Wir gehen zu unsere Leit. Der is gebroche, der is kä Gfahr mehr, der werd sich net mit uns anlege. Get back here and fight me like a man, Lee! Der will jo nur sterbe. Soll er selber mache. Du hast Andys Leben verschont. Soll er selber mache. They're getting in. Unser Problem is er nimmi. Den Gfalle tu ich ach net. Knallhart die Episode, wie ich find. Grad das große Finale in der... Oh, do kommt die Mutter schon rausgewackelt. Die Brenda kommt schon zu ihrem Sohn. Boah, is das heftig, Mann. Es interessiert mich, was ihr dazu denken. Trophäe erhalten, du kämpfst wie ein, keine Ahnung was, do is es abgeschnitte. Es tät mich interessiere, ihr liebe Leit, was ihr davu halten. Was hätten ihr gemacht? Hätten er en umgebrocht oder hätten er de Danny umgebrocht? Wie hätten er's gehalte? Geben mal bitte Bescheid. Es tät mich sehr interessiere. Hey, Lee. I'd say I'm sorry for leaving the motel unattended, but, you know. War gut, dass er hinnerher kumme is. Glad you showed up when you did. If you hadn't taken that shot at Andy, we might not have gotten out of there. Richtig. Were they really killing people? For food? Yeah, and Clementine ate some. Oh, it's my fault. I panicked and didn't stop her. My God. Does she know? She's not stupid, Carley. Katjaa managed to grab this while she was in the house. She said it was with your stuff. Die Kamera, ja. I found it while I was looking for the people who shot Mark. Do you want it? Why don't you keep it? Sometimes it helps to have something you can document your thoughts on. How are you doing? I'll be fine. Just not as young as I used to be. Hon, go on ahead and give me and Lee a second. There's gonna be fallout. For killing Lilly's dad? Ja. I would imagine so. Auf jeden Fall. What do you think? I'm with you, Kenny. We'll do what has to be done. You're damn right. Kenny bemerkt ihre Treue. Listen, that RV back at the motor inn is just about ready to roll. I want you to come with us. I mean it. Okay. Yeah. Come on, Clementine. Stay close. Lee, did you have to kill those men? Ja. Yes, they were bad men, Clementine. They killed Mark and they were gonna kill all of us. They had to be stopped. Du warst offenherzig mit Clementine. Yes, I think so. Hey, Dad, what's that noise? Sounds like a car. Oh God, not more strangers. Klingt awwer eher noch em Blinker, tät ich sage. Oder noch em Warnblinker oder was in der Art. Hello? Nähere dich langsam an dem Wagen. Wahrscheinlich den Wagen, awwer okay. Na? Kummt do eener? Dum, di dum. Na, niemand do? Figures. Was? Oh, crap. Grad net verstande, was er gesagt hat. Baby, you gotta see this. There's a shitload of food and supplies back here. Okay. This food could save all of us. Not all of us. Na, nee. Look, we don't know if these people are dead. If they come back, then we're just monsters who came out of the woods and ruined their lives. Ja. This stuff isn't ours. Dad, whose car is it? Woher soll denn der das wisse? Don't worry about that, Duck. It's ours now. It's abandoned, Ducky. Don't worry. What if it's not? Well, what if it's not abandoned? What if it is someone's? Ah, ich weeß es net. Ich tät ach ungern das jemand wegnemme. Was täten ihr mache? Ich persönlich tät sage, ich tät's niemand wegnemme, weil das hat Folge. Awwer uff der annere Seit brauche mer's halt dringend. You're right. We shouldn't take this. Ich bin net dafür. Did you get some meal back there the rest of us missed out on? Du und Clementine habt euch entschieden, keine Lebensmittel zu stehlen. We have to take this stuff. We'll survive without it. The hell we will. We'll find a way. The rest of us are taking this stuff. Ich stimm jo in viel mit em überei, awwer in dem Fall, nee, das hätt ich net gemacht. Okay, what have we got in here? Look, there's more food in that box. They have antibiotics. What else do they have? See if there's any water. Here. Eieiei, bestens ausgerüscht war er. Der Mensch hier. Oder die Mensche. Yeah, I got it. Lee, there's a hoodie in here. Could probably fit Clementine. Das muss die Clementine entscheide, ob se den will oder net. Nee, sie mag en net. Thanks. Whatever, man. It's gonna get cold out eventually. Da findt ma schon was. Kleidungsgeschäfte sin bestimmt net so geplündert. Hey, there were some batteries in one of those boxes. I thought they might work in your camcorder. Here, you can have some too. For your walkie-talkie. Batteries, Okay. huh? Think you can handle those? You're not gonna let me live that down, are you? Oh, God. Lee, you're gonna wanna see this. Ja, gucke mer's uns doch mal an. Oh, shit. Trophäe erhalten. Wenn man es dringend wahrscheinlich braucht. Ah, da hat se uns ausspioniert, die Jolene. Sieht zumindest noch aus. In der erschte Phase, wo se sich das Motor Inn als Heimat gesucht hän, scheint se se ausspioniert zu hawwe. Die Gruppe. Jake, Bart, Linda, and all y'all fucking sickos from the Save-Lots. They call y'all bandits, but you're fucking rapists. Oh, darling baby, look at you. Look at you. Oh je, die hält wohl die Clementine für ihr verstorbene Tochter. Let them bandits get you where we can't, Clementine. Okay. Where's your head? I don't know. Can you help me find it? Sure. When did you lose it? I had it a couple days ago. Y'all thinking you're safe? Sitting there acting like things are the way they used to be. The dead don't kill their own. It's the living you gotta be afraid of. The people I used to call friends. People who Oh Mann, oh Mann. Don't worry, little girl. Bandits got their eye on that dairy. Komplett wahnsinnig worre. Keep getting food from them. You'll be safe. I promise. Boah. Scheiße, Mann. Richtig heftig. Boah. Damit hätte mer ach die Episode abgeschlosse, ihr liebe Leit. Nächstes Mal bei The Walking Dead. Macon is done, pal. Ain't nothing left. We gotta get the hell out of here. Lee, I need you to back me up on this. Is this all you got? I told you this town is tapped. Do you have any idea what we had to do to get all that? We need to leave. Duck was asking about the farm last night. Not much fazes me. It's starting to add up. I need to get to the coast. Get him out of all this madness. Lily's not doing so good, huh? But we killed her dad. We did kill her dad. Maybe people out there got things lined up better. Better than us, at least. Could be folks who have all this shit figured out. Do people get mad when they're scared? Sometimes, yeah, they do. This is crazy. I'm the one keeping this group going. We can sort this all out, all right? We can sort this out. I'll tell you what we need to sort out. We can't let one person fuck this up for everyone else. The Walking Dead Episode 3, Der lange Weg. Das is dann fürs nächste Mol, ihr liebe Leit. Das is ach mei erschte Extended Episode, die über 15 Minute geht. Weil ich hab mer gedacht, gut, das bissel, das muss ich jetzt kee extra Episode für starte. Un verschwendet, un dafür hab ich mer dann gedacht, mach ich e längeri un baschtel die Episod, die klä Episod hier nochmol an die letscht Episod dra. Da gucke mer uns doch mol die Ergebnisse hier a. Retter. Du und 43 Prozent der Spieler haben sein Bein abgehackt. David das Bein abgehackt. Befragung. Jolene erschossen. Du und 60 Prozent der Spieler haben ihr zugehört, bevor Danny sie erschossen hat. Pragmatismus. Geholfen, Larry zu töten. Du und 49 Prozent der Spieler haben geholfen, Larry zu töten. Rache. Beide St. John Brüder umgebracht. Du und 61 Prozent der Spieler haben nicht beide Brüder getötet. Überleben. Lebensmittel aus dem Wagen gestohlen. Du und 48 Prozent der Spieler haben keine Vorräte mitgenommen. Gewwe mer do bitte auf jeden Fall ach Bescheid, ihr liebe Leit, wie ihr do gehandelt hätten. Es hätt mich sehr, sehr interessiert, was ihr do gemacht hätten in dere Situation und ob ich do irgendwie in eierm Sinne gehandelt hab oder ob ich do net so gut gehandelt hab. Gewwe mer doch grad mol bitte Bescheid. Da kann ich das vielleicht ach für Season 2 oder so berücksichtige. Müsse mer mol gucke. Je nachdem, wie ihr do gehandelt hätten, gewwe mer einfach mol Bescheid, wie ner's gemacht hätten oder ob ich das so ach vollkommen in Ordnung und oder menschlich gemacht hab. Jetzt folgen ach nur noch die Credits und ihr sehn, In der nächste Episode werd's nochmal richtig spannend. Mir bleiben zwar noch in dem Motor Inn, aber verlossen das ach schnell, anscheinend noch em Agriff, wie's ausgesehe hat, ne? Und ich freu mich tierisch dodruff, das mit eich wieder zu zocke. Und wir sehen uns dann in der nächste Episode. Do is dann die Silvesterwoch. Und es is mein letschter Tag hier in der Weihnachtswoch. Ich glaub, das können mer ach überspringe, oder? Das dürft mer einfach so überspringe könne, oder? Ja, geh mer ins Hauptmenü. Jo. Ja, wie gesagt, die Silvesterwoch geht jetzt los. Und ich hoff, euch hat die Weihnachtswoch gut gefalle, weil das is jetzt die letscht von der Weihnachtsepisode von The Walking Dead uff Pälzisch. Muss ich grad mal gucke, sin mer do soweit? Jawohl, das käm als nächstes dra. Alles klar, alles beschtens. Ja, wie gesagt, mir sehen uns dann wieder in zwee Dag, wo mer hier Episode 3, der lange Weg, agehe werre. Also machen's gut, ihr liebe Leit, und ich hoff, euch hat ach mei Extended-Folge hier gut gefalle, die e bissel länger als 15 Minute dauert. Bis dohi, machen's gut, bis zum nächschte Mal, ihr liebe Leit. Wir sehen uns dann wieder am Mittwoch zu The Walking Dead uff Pälzisch. Machen's gut, bis dohi, eiern Yankee. Und e letschtes Mal, ho, ho, ho.